said this road. Never had a chance to say thanks. Never had a chance to say goodbye. So much sadness. What the happened to happiness? Life is too short for questions. Never had a chance to say goodbye. Jadi intronya sebenarnya mainnya dari C minor ya, kalau standar kita main dari C minor lalu D crash kayak gini. Something I've been missing, I can hold my head up high. Di D crash masih tetap di C-Crash, I cannot hide, lalu ke D-Crash, it's killing me and dragging me down. Untuk grafnya masih di C-Crash. Nah di sini ke G-Crash.
Ref kedua kayak gini. Mesmerize by the light you expose, lighting a fire inside my soul. Inside my soul-nya kuncinya berjalan dari tadi C crash, lalu C minor, B crash, lalu F mayor, inside my soul, F mayor ke G minor, G crash mayor, lalu B bass mayor, dan ke D crash mayor, lalu ke D. Begini kuncinya. Di sini musik. Sebenarnya mudah sekali untuk memainkan Burgerkill, judulnya My Elegy. Di intro pertama ada F minor, lalu ting-tingnya. Ini sebenarnya pakai piano ya, tapi ada piano ya, kita harus gitarkan saja. Nah, di sini mulai C minor. Oke, kita gitarkan saja di rumah ya kalian, semoga bisa. Kita tetap belajar bersama dan crank sampai mati ya. Kita harus tetap crank untuk mendapatkan Burgerkill yang maksimal.